Puji Tuhan, kita bisa tatap muka. Acara selanjutnya, Hatta Huhuasi, kami sambut Ketua Natal Seksi Perempuan kepada Inang Dona Pardede Borugultum untuk menyampaikan laporan. Untuk kesediaannya, kami ucapkan terima kasih. Shalom. Horasma dihita saluhutna. Jumoloma tapasahat hamolateon tutuhatta Yesus Kristus namang lehon dihita hahipason sahatu tikion. Nahuhormati hami damang dainang nama dohodi pesta Natal di sore hari ini. Nah, hormati kami amang pendeta resort dan inang amang pendeta Jeffrey Sitindaon, dohot inang pendeta Jojor Boru Pardede, dohot saluhut akka parhaladonami. Nah, ulongnya kami sude inani huria HKBP Kebayoran Lama nadong di Banjar-Banjar songon akadong aku ina nadong di punguan ina di punguan Hanna doh di punguan Lydia, dan juga tidak lupa terima kasih tu amang aka inang yang sudah mendukung dan membantu tenaga di perayaan Natal kita ini ya. Saya tuhatama nama lehon balosna tuhita yang sudah berpartisipasi. Semoga Natal tahun on dengan tema Holong ni Kristus Pahoton Perhaha Maranggion yang diambil dari 1 Petrus 1 ayat 22. Dohot subtema Ringgasma Akka Perempuan HKBP Kebayoran Lama mangaradoti dohot mangihot holong parhaha maranggion ni huria ni tuhatta nangpe di situasi pandemi COVID-19 on di luas tuhatta do hita marpersauran gabe bolas hita mar Natal ya nangpe agak maul ta ulahon alai Tuhan memberkati kita semua. Dalam himbauan nami naing mahita perempuan marsadani roha lau melayani Tuhatta melalui penguata masing-masing. Pasti godang do kekurangan nami di persiapan Natal on. Seluruh panitia Natal perempuan tahun 2021 mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan selamat Hari Ibu Madihita Sudena nangpe songonon situasina. Songon hata perpudisian hami panitia Natal 2020 sada songon hata nina tua-tua dohonon nami tangan dobo tohon ujungna jari-jari Tuhamu akadamang dainang do sude dong aku ina na pengudison atik adong hata manang pembahanan nami nahurang jumolo hami marsat tabi. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Biarlah Tuhan memberkati kita semua. Di tahun depan kita bisa bertemu kembali. Ima saat ni hata nami.
FIFA Punguan Perempuan Horas Dihita. Maka Iya, satu semangat yang tidak pernah kita pikirkan. Tadi semangat juga itu, ialnya Inang. FIFA, tadi apa Inang? FIFA, perempuan HKBP Kebayoran Lama. Yes, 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 iya. Oke, selanjutnya kami undang kembali Ketua Seksi Perempuan. Kami minta kepada Inang Tantri Tampu Bolon baru panggabean. Selamat sore, Shalom. Selamat sore untuk kita semua yang menghadiri ibadah perayaan Natal INA HKBP Kebayoran Lama, baik yang hadir secara langsung maupun live streaming. Semoga acara Natal ini mengobati kerinduan kita, punguan INA, punguan wanita, karena tahun lalu pandemi dan kita tidak dapat melaksanakan ibadah perayaan Natal ini. Dan yang terutama agar Natal ini menjadi kemuliaan untuk Tuhan kita Yesus Kristus. Pertama-tama kami sebagai pengurus dari seksi Perempuan mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Jeffrey Sitindawon, juga kepada Inang Pendeta Jojor Boru Pardede, dan Amang Ketua Dewan Koinonia Amang Situa J. Sinaga atas kerjasamanya dalam pelaksanaan perayaan Natal ini. Melalui perayaan Natal ini, kami dari pengurus Perempuan juga ingin mengajak dan mengharapkan kepada ibu-ibu muda atau wanita yang sudah dewasa untuk bisa berkontribusi dan menghadiri setiap kegiatan Perempuan. Karena kegiatan Perempuan bukan hanya core saja, tetapi di grup mana keterampilan lain buang yang bisa diberikan pennya ke kiri atau ke kanan, itu pilih mencetnya masternya, pennya ke kiri yang kuning. Kedatangan dari ada suaranya nyonya-nyonya Parhalado untuk ikut berperan serta mengikuti punguan Perempuan ini, supaya Perempuan ini bisa lebih baik lagi dan memberi contoh yang baik untuk jemaat. Ya, ibu-ibu muda dari PKM, Marturia juga dari anggota jemaat lainnya, agar perayaan Perempuan HKBP Kebayoran Lama ini memiliki penerus dan beregenerasi, dan agar dapat terus berkembang lebih baik, dikarenakan anggota kami saat ini mayoritas sudah memasuki usia lansia. Tak lupa kami juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia Natal yang sudah bekerja keras dalam waktu singkat untuk pelaksanaan perayaan Natal kita sore ini. Demikian sambutan dari kami pengurus Punguan Perempuan Mauliate Horas. Kita kasih aplaus. Kita kasih aplaus buat Ketua Seksi Perempuan. Terima kasih Inang. Kembali dengan hormat kami minta kepada Ketua Dewan Koinonia, kepada Amang Sintua J. Sinaga, kami persilahkan. Horas madihita saluna. Na dia rin atau perjabuna meneng noraku meba.
Titik-titik semua sudah aka inanami di Boknarion, apalagi tadi dia dope takasa teh. Sudah Omma Lasni Rohata di Hinauli ni jala di kesempatan naboi hita tutu marpesta Natal secara temu muka ate. Jadi molok anak kotai PTM na pertemuan tatap muka dalam pembelajaran. Jadi hita pe nunga boy hita bernatal tatap muka, puji Tuhan aka hamuma inanami saluhukna nabui marnatal temu muka na perjolo ate memang tabado natal di sekolah minggu ngadua hali alai sudei secara live streaming dope baru ope hita tutu boy marnatal paju pabuhi hita omma tutu pasobusi holta te aka inata terlumubi mahamu sude di inanami saluhukna nama dohoti acara Natal di Bokniari satu Boringinon. Nah si pasaton nami sian koinonia di saluhut Banjar. Jadi las rohanami Las rohanami tutu boy mardalan acara Natal di Boringinon paju pahita songona hodokon nakani on matutu dasarta on matutu kegiatan nabui muse si ihutonon ni aka kategorial na asing lao mabaen Natal. Jadi harapan nami tuhaka inata saluhu na madahoti acara Boringinon tajaga ma prokes teh asa unang tutu adong ni anak kana masa naso ni harapon sian kegiatan tadi Boringinon. Dungi tentunya seorang ibu adalah sentral di dalam keluarga. Artinya molo nadinggan sian ina baima ihut tonon nami amadohot ianak konate. Jadi alani upasatai mah tuhamu saluhuna sadario muse berketepatan dohot hari ibu. Artinya selamat hari ibu mah tuhamu saluhuna inanami perempuan di HKBP Kebayoran Lama. Jadi taihutem acara tadi Boringinon asabui merdalani dohot denggan maboan lasni roha. Nate maboan lasni roha tu hita saluhuna. Jadi unang maniana dong na mulai sian gereja baru marnata lalai dang las rohana teh. Jadi las ni roha mana ta'alap di Boringinon mungkin adong na hurang, mungkin adong na salah dan sebagainya. Sudah mai tabain makorhon las ni roha asa terpuji tu hatta tutu melalui Natal ni paropuan ni huriata di Boringinon. Songonima hatta sia kami selamat hari ibu matuhita saluhuna tuhamu inanami saluhuna selamat hari Natal madihita. Horas. Terima kasih sekali lagi tepuk tangan buat Amang Ketua Dewan. Iya, selanjutnya tolong Inang yang kita cantik. Saya mau tahu dulu kehadiran kita semua yang ada di sini. Coba tolong dipanggilkan dulu dari Banjar-Banjar. Horas Amang Inang, selamat sore. Selamat Hari Ibu ya Inang ya, buat kita semua. Ya di sini saya pegang alih lagi MC-nya ya. Di sini saya mau cek dulu apakah semua sudah hadir yang dari Banjar-Banjar ya. Nanti kalau saya panggil dari Banjar mana langsung ya bersuara lah ya Inang ya. Yang pertama dari Banjar Godung mana? Suaranya mana kayaknya kurang semangat deh. Gitu ya Inang ya. Dari Banjar Godung. Iya, ada 50 orang. Yang kedua dari Banjar Tanah Kusir. Kenapa cuma berempat kayaknya? Yang mana?
Oh, di sini Banjar Tanah Kusir Kodam. Iya. Ini saya buka aja, ribet banget kayaknya. Karena nggak ada orang depan saya, nggak apa-apa ya. Ya, yang selanjutnya dari Banjar Pasar Jumat Lebak Bulus. Nah, semangatnya sekali lagi dong. Pasar Jumat Lebak Bulus. Iya, Horas. Ya, Horas Inang. Selanjutnya lagi dari Banjar Pondok Cabe Legoso. Mana? Ada 4 Inang ya? Cuma 4? Oh ya, oke. Ya, baik. Selanjutnya dari Banjar Bintaro Perdagangan. Ya, ini Banjar saya yang paling banyak kayaknya nih. Ada 13 orang ya. Iya. Yang selanjutnya dari Banjar Bintaro Jaya. Wah, lebih banyak lagi. Ya. Yang selanjutnya dari Banjar Kampung Prigi. Oke, ada lebih banyak lagi ternyata. Kemudian dari Banjar Rempoa Ciputat. Ore. Kenapa ada satu depan yang bersuara ya? Iya. Oke. Yang selanjutnya lagi dari Banjar Bungur Kostrat mana? Oh ya, ada di depan. Oke. Dari Banjar Bintaro Kodam Depsos. Iya. Kemudian Banjar Ciputat sekitarnya. Iya, semangat ya. Jadi dari depan juga ikut semangat. Ya, selanjutnya dari Banjar Pondok Pinang, Pondok Indah. Wah, Hari Ibu dikasih mahkota, pakai mahkota ya. Semangatnya memang luar biasa. Iya. Yang selanjutnya Banjar Bendi Peninggaran. Shalom, Horas Sinang. Kemudian dari Banjar Jurang Mangu, Pondok Aren. Iya, Horas Sinang. Banjar Tanah Kusir Selatan. Iya. Oke. Yang terakhir ini ya. Yang terakhir, ini kayaknya harus lebih semarak ini. Pembuka dan penutup harus lebih semarak ya. Yang terakhir dari Banjar Cidodol Perserahan. Wah, warna biru digabung dengan warna hijau. Ya, baik, terima kasih. Acara selanjutnya, karena acara ibadah Natal kita mulai. Acara saya serahkan kepada panitia Natal. Kami persilakan. Inang Nyonya Hutahayan ya? Nyonya Hutahayan Boru Simamor. Ya. Langsung ibadah. Nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nungajupang muse partikian lasni rohata marhiti perayaan Natal seksi Paropuan HKBP Kebayoran Lama di tahun 2021. Dipatuduhon ido dihita pabua dang heamas sohot asini rohani debata di bagasan ngulut tahun. Sian ari tu ari, minggu tu minggu, bulan tu bulan, jala tahun mergati tahun. Saya dibari tahun ido, holong do, rohani debata dihita, marhite hatu tubuh ni Yesus Kristusi. Asa jalo hamu mata besian hami. Selamat Natal madihita saluhutna. Huriani Tuhan, Natal tadi bagasan taonon.
sinodangan ni jauh-jauh. Holong ni Kristus, pahoton holong parhaha maranggion, nanienet sian 1 Petrus 1 ayat 22. Dia do nanaing pakulinganna di si, ima paboa hatu tubuh ni Yesus Kristus, gabi parhitean di debata pasaorhon, holong na tuganuk jolma, nama jakon haroronai. Marhite holong di debata, dipatau hita madalani hari-hari ni ngolutta. Maulia tema anami diho kare Tuhan debata asa disuruh ho anakmu asa sadari ho lo tu bagasan anami asa dapotan hal kaon jalan wa ili kami akan nama notong Atau para dehamu marohamu na dohot pikiranmu na laho mamuji ibana marede mahita sian nomor bukwede 40 ayat sada dohot pitu. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadian at mo palangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop maho jala maras ni roha ali borusyon ay idama na Roma aho maringanan di tonga-tongami ninna Jehovah. Haleluya. Martangyang mahita. Ali amanami jala debata nami. Namandok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Napaluahon hami sian dosa dohot hamatean. Kupangi dohami. Say patiur jala rajai marohanami marite-hite tod di parbadai. Asa unang urangan hami mida hamet metom nai. Urupi hami. Asalam tanda hami ibana raja naung roi. Si sobaud ni sadok jolma na dilihat portibion. Amen.
hatani debata si jahota di perayaan Natal seksi perempuan HKBP Kebayoran Lama 2021 on nienet sian Sakaria 9 sia ayat sia 112 songonon ma hatana disi Maria ya si tutu maho ale borusion marolopolok maho ale boru Jerusalem idama na Roma rajam tumopot ho partigor ibana jala si parmonang na serep dorohana jala marsi hudul di halode dohot di anak ni halode inaina jala au maniopon akka hureta sian Efraim dohot akan hodasian Jerusalem siap dohot sion ruhamusuan dungi baritahonon nama hadaneon tu akka bangso parbibu jala masuk tugog umana sian laut jala sian batang air Efrat sahat ro di akka ujung di tanaon hope marhite-hite mudarni parpadanammu paloku akan terbuang sian ho sian godung naso marisi aik mula maham utuh duhut anagonting amu ale akka namararte nama pakirimon dope garis sadario nau mamaritahon hian silopit dua do pasuangot ku tuho ido saatna martua do akan atau mangihon hatani debata jalan nau piopsa amin. Masuk mahita tu liturgi parjolo sian Banjar Godung dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debata do hatai jala debata do hatai ima na saur tu debata dimulanai saluhut na marhite hatai do umbahen na majadi tagbegema liturgi na parjolo Oh, debata, Tuhan
sana, dari sana. Turun, ya. Turun, ya. Siapa dulu itu ya? Ya, masuk dari sini. Dari sini. Inang, nanti mohon maaf kita datang dari sana, pulang dari sini ya, begitu. Jadi biar teratur, biar ada prokes. Iya, datang dari sini, pulangnya nanti dari sana. Iya. Iya. Masuk dari sini. Maju pangan dong. Iya. Iya. Sini nak. Pemberitahuan kepada kita Hohom Mahita, alawan permingguan ibadah. Mulai kemarin dia sian Banjar, langsung siap-siap yang berikutnya. Tapa Hohom. Marhite hataido di topa debata, sude nasana adong di kanoon. Jala denggando sude di topa ibana. Dangadong nahurang di tonga-tonga ni salukut. Ai di pataridahon akka jadi-jadian nado kamuliao nasian panopa na boloni. Tabegema liturgina paduahon. Di topa debata do panondang na bolon. Nagabe pangguruan di harian, dohot panondang na met-met, ima pangguruan di borngin rodia kabintang. Di topa debata do jolmai, tuhiru rupana, tudos tu pangalahona, rupana ditiru ho debata, jala jolmai do di topa debata, nasumurung sian akan natinopana. Dungi di hari papituhoni, maradian do debata, sian akan ulahona. Jala di pasu-pasu debata, jala di parbadiai. Kami undang Banjar Pasar Jumat untuk berdiri. Mohon maaf Aka Inang, ala ibadah don, baiknya kita tenang.
ikut pujiota do debata ala hasokalauna dohot manopa sian naso adong hian gabe adong atong songon dia dohita lao maka tindakon habal gaon ni jadi-jadian ni Jehovah tabege ma liturgi napatuluhon. Puji madebata mual ni hamulua nadi portibion naso marmulat dohot naso marmutu ibana do patubuhon hamuluan di hasianganon patubuhon akas suasuanan panguluhon ragam ni papahanan dohot akapidong ngamartong-atong alangit saluhut nai sikop do jaladang orang. Nunga sikop di topa de bata portibion dohot aka isina jala dibuka de batama sada porlak tukan habicaran bahen inganan ni jolmai porla erden guarna macai ulido porlaki gok aka hau namar puarbuehon si panganon natabo ro di hau hangoluan na di parsitongan ni porlaki tabege ma liturgi na paopaton dungi dibuka de bata Jehovah ma tujolmai sadapatik nin nama jadi do panganonmu sian hau di bagasan porlahon alai anggo sian hau na di parsitongan ni porlahi ima hau parbinotoan na denggan dohot naroa tung naso jadi panganon muna sadari di pangan hosiani saya nama tedo
Tabege makur punguan paropuan.
Dang jupang be pangoloyon dohot haunduhon di jolma naparjoloi manaradopon debata. Nunga di laosi be patiki jalatarela jolmai tupangelani sibolis pangagoi. Tabegema liturgi na palimahon. Bohado kejadian ni jolmai madaburu tu bagasan dosa. Isedo namangela-ela jolmai ubain na lupa tu debata. Tabege ma liturgi na paonopon. Rodo simbolis manggombaron ulok mandapoton si Hawa. Dang natutu hamu mate, molo dipangan hamu parbueni hau, na diparsitongan ni porlaki. Alai gabedoson debata hamu. Dungi dipangan si Hawa majala dilehon tu si Adam parbue ni hawi gabe dipangan.
dungi tonggorma mata nasida di boto ma namar saimara do nasida. Dungi roso arani debata Jehovah di jauh masih Adam nindama Adam di dia doho dungi nina si Adam ma hubegi donia suaram alai mabiarau ay marsay mara duaw uban na martabuniaw. Ise mapabuahon tuho namar samair iho. Naung di pangandohodo. Parbua nihau nahupatikoni. Boru-boru na nilehon mi bahenonganku. Idona mangalehon tuau, sianau ya gabe hupangan. Boasa songoni bahenonmu hawa. Ise dona mangela-ela ho ubahen natargoda jala dipangan ho parbue ni hauna hupatikoni. Ai uloki dona paoto-oto au gabe hupangan parbue ni hauna pinatikonmi. Dungi di pabali debatama nasida asian porlak Eden. Asa diulatano pabuatanai. Nunga mardosa jolmai, alani tarela tu sibolis, jalanunga di dabu debata, uhum tu jolma na parjoloi, dohot tu uloki, alai marpamuati do rohani debata, marhite baga-baga haluaon di bagasan diri ni Tuhan Yesus,
si palua nongro tu portibion. Tabege ma liturgi papituhon. Maria ya situtu maho ale bolu Sion, marolok-olok maho ale bolu Jerusalem. Idama naroma rajam tumokot ho, patigo ibana jalan si harmona. Naseret dorohana jalan masih hundul di halode, dohot anak halode ina-ina. Kembali saya ingatkan ke Ale Inang dengan iba punguan parupuan ala di situasi ibadah do nuaengon sebaiknya kita hohom mau liate nunga takas baga-bagani debata taringotu haroroni si paluai tu portibion. Tabege ma barita ni hatutubu ni Yesus marhite liturgion. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Agustus, ikon suraton nasa jolma di gomgomanna. Pamilangan parjolomai, uju di gomgomini Sikrenius tano Syria. Jadi, borhat masa sudena, asa di surat ganuk tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret. Nakut tuluat Judea, tuhutani si Daud namarguar Bethlehem. Alasian poparan jala margani si Daud ibana. Pasuraton diri narap dohos si Maria orwan nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gok mahari di hanguluanna.
alai didok suru-suruani matu nasida. Jala topu ma adong dongani suru-suruani torop aka parangan parbanua ginjang. Dipuji nasida do debata mandok. Hasangapon ma di debata di ginjang. Dame ma di tanoon di aka jolma halomwani. Jadi nalahoi aka suru-suruani sian nasida do pak ginjang. Marsi padohan ma aka parmahani mandok. Beta hita tu Betlehem, taida mana masaon, napi na botohon ni Tuhan itu hita. Ia si Maria di peop do hatai sudena, jala di pausor-husor di bagasan rohana. Roma tujolo, pitu halak na pagalakon lilin, na parjolo, inang pandita jojor boru pardede, na paduahon, ketua panitia Natal seksi perempuan, inang nyonya Sintua pardede boru bultom, patoluhon, ketua seksi perempuan, nyonya Tampu Bolon boru panggabean, Paopaton, Dewan Koinonia, Amang Sintua J. Sinaga, Palimahon, mewakili Parhalado, Paonopon, penasehat seksi perempuan, Nyonya Ombun Simatupang Boru Saragi, Papituhon, mewakili undangan, Nyonya Manurung Boru Hutagalung. Perwakilan dari Parhalado, kami persilakan. Yang mewakili dari undangan, Nyonya Manurung Boru Hutagalung, Nyonya Arumi.
Inang Aruminda. Yang mewakili dari Parhalado, Amang. Ketujuh lilin menyala, kami persilakan kepada perwakilan 8 orang yang telah ditunjuk saat JR yang kemarin. Silakan Inang. Kepada semua jemaat kami undang untuk berdiri. Borhat mahamu, buan hamuma hati uron tu sude jolma. Mari kita angkat semua lilinnya ke atas.
Nunga saut baga-bagai marhite-hite hatu tubuh ni Tuhan Yesus di bara ni pinahan Bethlehem Efrata. Atong hamu ale akadongan dohot mahita marsomba tu ibana. Tapuji madebata na mangalehon anakna gabe haluaon dohot hangoluan dihita. Tajakon ma ibana raja si palua. Tabege ma liturgi na pasiahon. Alai manakligan jakon ibana. Tusido di lehon kuaso. Asagabe anak ni debata nasida. Aka na posea. Minuti bahwa ale Jehova ala dibaeno anakku nagabe hamulua. Alami gigir mahita memuji dewata. Mohon maaf Akainang.
aka situasi ibadah don neng manian hita hohom. Nunga tubuh Yesus tu pertibion doho turohata. Ahama nanaeng patu pawota naung tajakon Yesusi marhite hatu tubuna tabege ma liturgi na pasapuluhon. Ngono hasadaon ido na ihalomohon Tuhani jupang di ngoluta asa sahata saluhuna unang adong parbolatan alai hot maminahin ni sadan roha tahiahi mahaholongani ay ido rahu-rahu ni nasa harimpason jaladami ni dapata ima mangarajai rohamuna. Tabege ma kor punguan paropuan.
Nunga salpu barita hatu tubuh ni Yesus, ima natua tu portibion, lao manopo jolma pardosa. Haroronoi Kristus, maparkor hondo di ngoluta, sahat tu partikian nuaeng. Tabegema liturgi pasapulu sadahon. Jongjong ma parciputat ke depan. Demikianlah Maria telah dipakai sebagai alat keselamatan bagi segala bangsa, karena dari rahimnya telah lahir seorang juru selamat. Hadirnya pandemi COVID-19 telah membawa perubahan terhadap dunia dengan berbagai tantangan yang tidak pernah terbayangkan sebelumnya. Bagaimanakah dengan perempuan masa kini? Natal sudah tiba, tetapi mengapa saya sedih sekali ya? Semua orang bergembira, bersukacita. Tetapi mengapa saya menderita? Uang pun aku tak punya. Bagaimana aku mau membeli baju baru, kue Natal yang enak? Bagaimana aku mau membeli perhiasan yang bagus? Makan aja aku susah. Apalagi sekolah anakku. Aman taheda. Alani si corona maon. Suamiku di PHK. Bagaimana aku harus menderita? Bagaimana aku harus menopang hidup sendiri? Ya Tuhan, apakah aku mampu? Aduh, aku emosi sekali nih. Mau pergi Natal, nggak boleh pergi sama anak-anak karena COVID lah. Mamanya takut ketularan lah, inilah itulah. Aduh, membosankan sekali. Udah pakai kebaya baru, dandan yang cantik, tetap aja nggak mengizinkan anak-anak saya pergi Natal. Tahun kemarin Natalan di rumah, tahun ini di rumah. Bosan di rumah terus. Bagaimana saya bersuka cita kalau keadaannya seperti ini? Menyebalkan. Ibu, jangan di sini marah-marah. Saya sudah stres, saya sudah menderita. Ibu marah-marah di sini. Sana Bu, sana. Kalau marah-marah sana. Sana Bu. Aduh Ibu, gimana saya nggak marah-marah? Saya udah cantik begini, anak-anak tidak mengizinkan saya pergi Natal. Udah gitu ini kan bukan tempat Ibu. Saya berhak marah-marah di mana aja. Menyebalkan keadaan seperti ini. Aduh gimana sih Bapak? Lagi telepon dari tadi susah dijangkau. Kemana sih dia ini? Ditelepon terus, sibuk terus. Sudah mau Natal, nggak ada waktu untuk kami. Aduh, gimana saya bisa damai sejahtera dan sukacita kalau Natal setiap tahun selalu begini? Ampun.
Natal telah tiba, tetapi seringkali kita kecemasan hidup, kemarahan, kecengkelan, dan sakit hati membuat kita tidak mengalami sukacita dan damai Natal. Natal kita rayakan setiap tahun. Sementara masalah selalu datang bersilih berganti tak menentu waktu. Apakah suasana Natal yang meriah dapat mengubah suasana hati yang resah dan gelisah? Selamat malam Ibu-ibu. Ini udah mau ibadah Natal. Kenapa masih di sini duduk-duduk? Saya dengar ibu-ibu mengeluh. Ada apa ibu-ibu? Bagaimana saya mau Natal, Bu? Duit saja saya tidak punya. Damai pun tidak ada. Bagaimana saya mau Natal, Bu? Kasihannya. Terus ibu ini yang tadi ngeluhnya luar biasa. Saya sebel sama anak-anak di rumah. Udah cantik-cantik, tetap aja nggak mengizinkan Natal. Karena corona lah, inilah itulah. Bagaimana saya bersuka cita? Lalu, kenapa ibu belum siap-siap juga? Saya tidak bisa pergi dan tidak bisa merasakan damai Natal. Karena suami saya tidak ada waktu untuk keluarga. Ibu-ibu, Yesus telah lahir untuk kita. Biarkan Dia lahir di hati kita semua. Natal itu yang penting itu di sini. Betul kan ibu-ibu? Ayo kita ibadah yuk. Ibu-ibu udah cantik-cantik tapi kok pada gelisah, pada galau. Kalau ibu-ibu kebayaran lama gimana? Sukacita enggak? Puji Tuhan. Kalau ibu-ibu CPS lagi ada yang galau. Jadi sebenarnya gini loh ibu-ibu, Natal itu bukan hanya baju baru, kue yang enak, ataupun duit yang banyak, bukan itu. Tapi hati yang mengucap syukur. Benar nggak ibu-ibu CPS? Kalau ibu-ibu kebayaran lama hati yang mengucap syukur nggak? Puji Tuhan. Betul ibu-ibu, walaupun hidup ini berat, masalah datang silih berganti, tetapi kita harus tetap mengucap syukur. Shalom ibu-ibu yang cantik. Tadi saya mendengar bincang-bincang ibu mengenai Natal. Ada yang kecewa, ada yang sedih, dan ada yang galau tingkat dewa. Seharusnya jangan seperti itu ya ibu-ibu. Karena Yesus lahir untuk kita semua. Dan kita para perempuan dipakai sebagai alat keselamatan Allah seperti Maria. Jadi ibu-ibu, mari kita rayakan Natal dengan sukacita. Setuju ibu-ibu? Oke.
1, 2, 3. Selamat Hari Natal dan selamat Hari Ibu. Tapujima debata di saluhut aka pambehanana tu portibion na mengalehon Yesus Kristus anak nai mamboan lasnit roha dame haluaon dohot pos ni roha atong tapasahat ma pujiata marhite liturgi pasa 12 hon. Berhubung hari ini adalah Hari Ibu, anak-anak tercinta, cucu-cucu tercinta memberikan tanda kasih sekuntum bunga mawar merah, tanda cinta dari anak dan cucu tercinta. Selamat Hari Ibu untuk kita semua.
Nungaro si palua na mamboan si nondang natiur dohot si buan dame. Jala di baga-bagahon Yesus do tu na porsea. Ikon martua do jolma na maka porseai Tuhani. Ido dispasahat Yesus jamita di dolok. Tabegema liturgi na pasapulu toluhon. Nungaleleng taripar barita nauli itu hita nau marsudut-sudut. Atong songon dia mangolu na lam tang marhaporseaon tabegema liturgi na pasapulu opaton. Tapahoho minang. Tapahoho minang. Tapahohom.
ikon manggogoi hita mangula papatarhon naung desegahon tuhata ulaon ni sibolusi. Marhite na dohot hita makokop ulaon barita naulii. Ido asahot hita di bangso ni debata na tarpiliti. Tabegema liturgi na pasapulu 5. Atong marpadan be mahita dohot Jesus si paluai. Unang be tao sei. Tabegema liturgi na pasapulu onopon. Tapahoho minang. Tabegema Kor Gabungan Perempuan HKBP Kebayoran Lama. Kita seluruhnya berdiri. Kita menyanyikan lagu Ulinai. Seluruhnya. Pinangido tuhita sude. Jongjong mahita.
Tuhamu aka ina jongjong mahita sude mangendehon kur gabungan ulinai. Silakan duduk kembali. Cara selanjutnya kami minta kepada Ketua Panitia Natal, Inang Nyonya Pardede Barugultom, untuk memberi tanda kasih Hari Ibu kepada sesepuh. Kami persilakan untuk Ketua Panitia Natal. Horas dihita saluhutna aka inokku dot sude aka dong aku. Horas.
Kalau tadi kita udah semuanya ya liturgi. Semuanya bagus. Saya semangat. Dan saya ucapkan terima kasih buat semua Banjar-Banjar yang ada di Kebayoran Lama ini. Mudah-mudahan tahun depan lebih meriah lagi ya Inangnya. Amin. Tapi sehubungan dengan hari ini adalah Hari Ibu. Jadi kami panitia membuat satu ucapan terima kasih lah ya. Karena masih tadi saya lihat ini spontanitas ya. Kubera nakina kainokku di son yang udah umur 80 tahun masih datang ya. Masih mau untuk bernatal pada hari ini. Jadi hari ini saya mengundang yang 80 tahun ke atas, saya undang untuk hadir di depan. Kami akan tadi enggak didata ya, tapi yang merasa umurnya aja deh, yang umurnya 80 tahun, mohon kami undang ke depan. Silakan ibu-ibu yang merasa umurnya 80 tahun. Hanya ibu loh, karena ini adalah Hari Ibu. Kita sebutlah ini ya Golden Mother's Day. Kalau kemarin ada Golden Memories, kalau kita ini Punguan Ina buat Golden Mother's Day. Mudah-mudahan tahun depan juga boleh seperti ini ya. Amin. Udah, holanod dong, na tua-tua nami na umur 80 tahun. Enggak ada lagi yang ketinggalan di belakang. Kepada Inang Pendeta kami mohon untuk memberikan Inang Pendeta, kami persilakan untuk memberikan kepada orang tua kita yang begitu semangatnya. Mudah-mudahan kita bisa seperti ini semua teh. Amin. Jadi Inang Pendeta, ada dari sana bisik-bisik dari ibu-ibu semua. Waduh, 80 tahun, bisa nggak ya saya seperti itu? Mereka minta Inang untuk bernyanyi, boleh ya? Ya, tepuk tangan untuk opung kita yang tercinta. Boleh kita semua bernyanyi kalau tahu?
Kasih aplaus buat Opung. Selamat Hari Natal dan selamat Hari Ibu ya Bunda. Ya, kita nggak boleh salaman, kita live streaming. Ya. Selamat Hari Natal dan juga selamat Hari Ibu, bundaku semua. Selamat Hari Natal dan selamat Hari Ibu ya Bunda. Sehat semua, panjang umur, semakin bersemangat. Amin. Adok mau lihat hari sawat ikan. Oh ya. Ini no. Dihamu aman inang nami donganku sude tarlu bobi tu inak pandita nama nguluhon hita di Boringinon marahari Natal paropuan HKBP Kebayoran Lama. Sudedo hita marlas ni roha, sudedo hita makobasi rohatta dohot pikirata beha tabain asa tapuji debata. Jadi ditikyon ala tohot itu hari ibu di negara ta jala dilehon dihita kinauli marsaor di bagasan hatana nabadiai marhite napajojorhon songon dia holong ni rohan ni debata dihita na tinopana. Jadi inang toktong ma serep rohat ta di jolo ni debata toktong ma tapuji ibana di ngolita. Unang mahita maroha sendiri alay papasahat masaluhut na perdalanan ni ngoluta tu akka ari nanengro asaboy do pehita manugu-nugu akka pinopar na pinasahat ni debata tu hita saluhut na ido ben na dilen dihita tiki spesial hari ibu. Ibu adalah menjadi panutan, menjadi contoh yang baik bagi keturunan kita, bagi generasi berikut. Jadi di Boringinon macai balga situtu rohanami. Dakuripu hami, boy hami jongjong lison di Boringinon. Dak kasuhatan hami holong ni rohamuna itu hami. Jadi pangiduan nami pangiduan tasude say dilehon matu hita saluhutna hahipason ni pamatang dohot tondi dilehon dihita roha doh pikiran datiur asa taboto lau mangulahon lomo ni rohan itu hatta say dapot ma ditikidabe boy hamua kay nanami molotok pedibek kamu hamdi son contoh ba songonima nang hamu muse tuaka ari da mangihut marguru tu umur na nilehon ni hatta dihita. Jadi imay nang inapandita mauliate ma diperhatian muna ondo pesahalion masa songonon say maruduk may itu akatiki dan nangro. Jadi di Boringinope tabuam ma hatan itu hatan oktabege gabe bohal dohot sinjatata mangalo akka ragam-ragam ni namasa ditikyon na naik tahadopi tarlubobi tu akka generasi penerus. Jadi sahalinay udok hami puji-pujian madi tu hatta mauliate madi hamu salut dainang
Terlumobi inak pandita na manguluhon pestata di Bornginon. Sailap tu hafal nama. Sailap tu dengan nama hapor syawat datu jolwanon. Oras madi hita saluna Tuhan tama mandongani. Oras. Pelan-pelan. Nah, ngono mamulungan aja. Udah. Nantilah. Tauduti mamuse acarata marede hita sian bukuede nomor 605 ayat sada. Asini roha madihamu dohot dame, sian Tuhan debata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, tarlumobi di sude paropuan ni huriata HKBP Kebayoran Lama, namarlas ni roha di bagasan sadarion, ima mamistahon ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan sadarion hupasat hamima tuhita saluhutna. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Barita nauli nasahat tuhita ima di perayaan Natal di bagasan Bornginon. Hobar tu tema na pinatupani PGI, Persekutuan Gereja-Gereja Indonesia. Sada Petrus sada ai holong ni Kristus pahoton holong parhaha maranggion. Cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Jalaboido hujahok kami sian ayat 22, sada Petrus sada ayat 22, paya samuma rohamuna mar panguluyon di hasitongan, mangiahi haholongon naso marlauk di dongan, asa masih haholongan situ tuhamu, sian nasaro Batak, di bahasa Indonesia sengonon didok disi. Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran, sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu. Las rohaku ina ni roha marhite-hite holong di rohani Kristus nang parjolo maka holongi hita ido banarido holong ni roha yang sesungguhnya sengon nadidok nanakanin di bagasan ayat 22 ujahami di bahasa Indonesia, karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran. Kita telah disucikan dan akan tetap suci
jika kita taat di dalam kebenaran yang telah dinyatakan. Lehon dia wasau lehon diho. Roho tu pestaku asa roho tu pestam. Dang songoni. Alaya do didok imana paduahon bagaimana dengan sungguh-sungguh dari hati yang paling dalam hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu. Buhado hita patuduhoni amang inang di tonga-tonga ningguluta tarlumubi hita songon akka ina paropuan. Bahkan pada hari ini ima merayakan hari ibu. Ayo dong do hari bapak teh. Jadi marhite konferensi ima paropuan na parjolo ate di tanggal 22 Desember 1920 lalu. Dan itu ditetapkan sebagai hari ibu. Marpungu madisi akka paropuan sian beremansipasi wanita. Jalaido parbuena. Sonari hita inang taidama. Aka ina disude aka ima tadi taida rupani. Ya profesi ngasude aka ina adong. Bahkan membawa grab pun sudah ada perempuan. Sian pejabat tertinggi sampai kepada yang paling rendah juga ada. Tang adong bepem batasan inang. Jala alani do au boy jong dison. Maberitahon berita nauli karena emansipasi wanita. Jalalos ido perbue ni natalta di bagasan bornginon patuduhon hita songon akka paropuan ni huria HKBP Kebayoran Lama. Bagaimana kita menunjukkan cinta kasih Kristus di dalam kehidupan kita. Nata mulai siang tonga-tonga ni bagasta. Alani na parjolo sahali soto ngadong marsoalan non alani senek dohot alani si panganon. Atenang sotung berbedai. Na paduahon sotung mulak sian garejaon pitor muruk-muruk kamu di jebu. Apanya kerja kalian di rumah berserak semuanya. Aida kinata mulai jam 10 ngalau marsalo natong kan. Ya kan dang danak pedang taboto besengod dia manang namangan somangan manang sengod dia mula kita muruk-muruk mah. Ya, dohot amat tadi jebu pehona songka amate. Ya. Dang songoni. Alai justru tabuan malas ni rohatai. Tabuan mabarita nauli nang tahati dakon nakanin marhite imanakanin liturgita dohot edetai tutongan ni bagas tabi nang songon di tonga-tonga ni akan humaliak kita asa sudi marlas ni roha. Kita menjadi teladan di dia pehita inang. Bahkan lebih siani molo di tonga-tonga ni huria paropuan ima salah satu pilar ya tiang gereja. Ai molo holan soro akaina mandek ba pitor marsa dohami aka perhelado alaniaha. Memang paropuan sangat luar biasa perannya di tonga-tonga ni huria. Jaladakola di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni keluarga pe. Idahamu olalau hita 2 hari pe ate tatidak kon bagasta dang binoto be songod dia. Dan kita juga perempuan bukan hanya sebagai tanggung jawab di ulaun si ganupari, kita perempuan ima gabe tiang doa bagi keluarga dan anak-anak. Di doa ibuku dengar ada namaku disebut. Di doa ibuku
namaku disebut di doa ibuku dengar, ada namaku disebut. Tangiang nida inang, buasa adong muncul lagi inang. Songoni manakanin parsi hohoton ni sada ina di ngolu partangiangon tuaka iana konna songoni keluargana. Dang nama doa kamadak ya martangiang, ale ikon aquam muna do amang, rumosot do akka ina, manangyakon sudi akka iana konna. Setiap hari bahkan sada-sada do guarni anak konnai dibuan di bagasan tangyangna. Alani inang songon subtemata, mari kita saling mempererat tali persaudaraan, buasa tabain perbanjar. Nah parjulu sehali alani situasi pandemi COVID, ya kita harus merubah dalam masa-masa new normal. Nah julu sada-sada hita mabain liturgina, alaiha masa new normal, kita bersama-sama mengucapkannya, sehingga dang pola leleng waktunya, jalan apa dua hon inang, bagaimana kita merasa bagian daripada gereja ini, sude paropuan na adong di tonga-tonga nih, huriata marhite banjar marsada-sada. Oh ternyata aku bagian dari paropuan, dakola punguan ina. Dakola pulungan nilai Lydia, dakola punguan inahana, tapi saya juga menjadi bagian dari HKBP Kebayoran Lama. Idu wanata patupa di bagasan tikyon, alani amanami inanami tarlumo dihitakan ina tabari tahun ma. Jadi harapata molo taonon holan berupa perayaan Natal kebaktian liturgi tapatupa. Mudah-mudahan tahun depan kita bisa lebih meningkatkan dengan melakukan aksi sosial. Aksi sosial imana king songon hapataran ni holong ni Kristus narotu tonga-tonga ni portibion jala ima tapapatar marhite kepedulian kita kepada orang lain yang ada di sekitar kita. Bukan hanya jemaat kita, tapi juga di luar sana yang membutuhkan cinta dan kasih Kristus supaya mereka juga mengenal dan merasakan cinta dan kasih Kristus di dalam hidup mereka. Alani jauh lebih dari ruang lingkup ta inang disuruh dohirta papatarhon holong ni rohani Kristusi. Jala di bagasan di ido molobui peta patupa Natal ta di bagasan bornginon. Itu semuanya adalah karena anugerah Tuhan. Tahamoleteon mai di bagasan nguluta jala tapataridahon mai marhite pangulauta sikap hidup kita di bagasan ngulu siganu pari. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan Jehovah di bata amanami mauliate di pasahat rohanami. Di palawaso saluhut akka ina ni huriam. Marhite banjar marsada-sada. Naung patubigi hon ima panidangion nasida, marhite hatam, ima taringo tu holong ni Kristus, nang rotu portibion, jalaido tutu Tuhan, ima hapataran ni holong mudo, molo hupes taon hami, ari hatu tubuh ni anakmu Yesus Kristus, jala hapataran ni holong mido, nanaeng sibuanon nami di tonga-tonga ni ragam niya kaparsauran nami. Tarlumobi di masa-masa pandemi di bagasan tikyon. Ditogihon hatam dohami. Marhite tema perayaan Natal nami Tuhan. Asa peduli hami tu akka na humaliak kami. Torop akka dongan nami na di bagasan hasusaan. Na di bagasan penderitaan pergumulan. Alani pakorhon ni panahit naso haru masohot dope sian tonga-tonga ni portibion. Alani suruh mahami Tuhan. Papatarhon holong ni roham, marhite pabahenan nami, marhite sikap hidup nami, asa taruli nasida, nang diholong ni Kristus, nang hujalo hami di bagasan ngulu nami. Mauliate matuhan, totong mahot, las ni rohan nami di bagasan bornginon, buanon nami tutongan di bagas nami be. Di bagasan Kristus Yesus,
martangia kami Tuho. Amin. Tapuji Tuhata marhite namaredde hita sian bukuede nomor 22 ayat sada dohot ayat namangihut laos tapapungu ma peleata. Dehonai sada jongjong mahita. Oh
Gideon ayat 2. Ai sabor ginondo bisa bitang dinolongi sumon dangi Tatangyakon mapeliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan dohot nasau libasa na moliutus hupasat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho sejalo mega be uap na khusus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasea kami pilihanon pati buloh na rajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rakmahita di bagasan tangiang alea manami na di Banua Gijang sai penerbadia maguarmu sai Roma harajaunmu sesaut molomoni roham di Banua Tongaon sengona di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangucunan palua mahami sian pangago ai hodo napuna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saleleng ni leleng na asini rohani tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsoran ni todi perbadia ma nama dongani hamu saluhut na amin. Selamat hari Natal madihita saluhutna Horas. Pinasahan matu panitia untuk acara selanjutnya. Halo Inang, Horas Inang. Iya, selamat hari Natal ya Inang ya. Selamat hari Natal, selamat hari Ibu. Nah, lagi ini ya, lagi mengucapkan selamat Natal. Kalau sudah, karena mengingat waktu, kami mohon kepada Inang supaya duduk kembali. Karena ada sedikit acara tambahan ya Inang ya. Nah, ini kebetulan malam hari ini kita semuanya berpakaian warna nuansa hijau. Tetapi ada yang lebih unik lagi. Nah, jadi ini adalah penilaian dari jemaat yang ada di sini. Hari ini ada door prize yang akan diberikan oleh panitia. Ya, kasih tepuk tangan dong Inang. Iya. Terima kasih nih buat panitia atas door prize-nya. Jadi yang pertama adalah sebelum kita sampai ke door prize ada pemberian si Palas Roha dari Huria. Kami persilakan Aman, Inang.
Shalom Inang. 1 2 1 2 1 2. Shalom Inang.